Aya ni amata y'amasabukuru birthdays ari common kurusha andi ku isi, ahuriweho n'abantu benshi. Bivuze ko abantu benshi ku isi bapfutse kwera amatariki 10 ya mbere ku isi. Ngiye kukubwira ku mwanya wa 10 turasanga tariki 18 Nzeri, ku mwanya wa 9 turasanga tariki 16 Nzeri, ku mwanya wa 8 turasanga tariki 15 Nzeri, ku mwanya wa 7 turasanga Nzeri tariki 20, ku mwanya wa 6 turasanga Nyakanga tariki 7, ku mwanya wa 3 turasanga Nzeri tariki 10, ku mwanya wa 4 turasanga Nzeri tariki 17, ku mwanya wa 3 turasanga Nzeri tariki 12, ku mwanya wa 2 turasanga Nzeri tariki 19, ku mwanya wa mbere ku matariki abantu benshi ku isi bavukiyeho turasanga Nzeri tariki 9. Naho njye ndi Shema Jean-Luc, murakoze. Aya ni amata y'amasabukuru birthdays ari common kurusha andi ku isi, ahuriweho n'abantu benshi. Bivuze ko abantu benshi ku isi bapfutse kwera amatariki 10 ya mbere ku isi. Ngiye kukubwira ku mwanya wa 10 turasanga tariki 18 Nzeri, ku mwanya wa 9 turasanga tariki 16 Nzeri, ku mwanya wa 8 turasanga tariki 15 Nzeri, ku mwanya wa 7 turasanga Nzeri tariki 20, ku mwanya wa 6 turasanga Nyakanga tariki 7, ku mwanya wa 3 turasanga Nzeri tariki 10, ku mwanya wa 4 turasanga Nzeri tariki 17, ku mwanya wa 3 turasanga Nzeri tariki 12, ku mwanya wa 2 turasanga Nzeri tariki 19, ku mwanya wa mbere ku matariki abantu benshi ku isi bavukiyeho turasanga Nzeri tariki 9. Naho njye ndi Shema Jean-Luc, murakoze. Aya ni amata y'amasabukuru birthdays ari common kurusha andi ku isi, ahuriweho n'abantu benshi. Bivuze ko abantu benshi ku isi bapfutse kwera amatariki 10 ya mbere ku isi. Ngiye kukubwira ku mwanya wa 10 turasanga tariki 18 Nzeri, ku mwanya wa 9 turasanga tariki 16 Nzeri, ku mwanya wa 8 turasanga tariki 15 Nzeri, ku mwanya wa 7 turasanga Nzeri tariki 20, ku mwanya wa 6 turasanga Nyakanga tariki 7, ku mwanya wa 3 turasanga Nzeri tariki 10, ku mwanya wa 4 turasanga Nzeri tariki 17, ku mwanya wa 3 turasanga Nzeri tariki 12, ku mwanya wa 2 turasanga Nzeri tariki 19, ku mwanya wa mbere ku matariki abantu benshi ku isi bavukiyeho turasanga Nzeri tariki 9. Naho njye ndi Shema Jean-Luc, murakoze.